Hello sir, hello sir. Hello sir, hello. Hello sir, hello sir. Roger, Roger. Roger. Dili ni si Roger sir, ni si Roger sir. Test the might of my bullet. Si Roger sir, si Dongloy ni, si Dongloy. Di ni si Roger, si Dongloy ni sir, si Dongloy. Okay, over, over. Over. Nah, patay na. Dili ko mo over sir. Tapoy na kayo sir, wala ko tulog pala sa adlaw sir. Di ko mo over sir, di ko mo over sir. Okay, okay. Kape, kape. Kape. Eh, dili ko mo kape sir, kaya wala ko itog pala sa adlaw sir. Masi, o tanig. Kabilaran mo kape pa ta. Di ko mo kape sir. Naganay ko gili-gili dalag ng atas sir, o. Dahil sa tibay na bigay nila, ang junk shop boy noon, graduate na ngayon. Palitan ko na sir, kuhan. Steplex para Paris ba? Magkaras gatas ako, di ko magkape-kape. Di ta katulugan ng kape. Siya man taan nagkakuan. Pilar. Okay. Over and out. Ay. Sa burn out. Pasig. Nakatugo siguro ka kung burn out mga o. Siga mo ko diri. Kami burn out to burn out. Go ahead, go ahead. Go ahead. Speaking please. Dong. Ay. Naunsa na may hinuong ka doon. Bisay, unsa man nag-ijaw-jaw ni mo doon. Ay, biking. Magkantik ta. Antok magag-biking. Ay, ay,